franchi l'invisible, tout est à refaire. Céleste mécanique, la danseuse du néant. Épilogue, la danseuse du néant. Le silence régnait. Un silence qui n'était pas vide, mais plein d'une attente vibrante, d'une énergie qui semblait se suspendre dans l'air, prête à éclater. Nira se tenait au centre de l'espace, un lieu qui n'avait ni nom ni forme fixe, un entre-deux où le monde était suspendu. Autour d'elle, les éléments semblaient se modeler en réponse à sa présence. Les fractales qui l'avaient accompagnée dans son voyage, désormais lointaines, se reflétaient dans la lumière, distillant des motifs éphémères et parfaits. Elle n'était plus la jeune femme qui avait pénétré ce monde inconnu. Elle n'était plus un simple rouage dans l'immense mécanique du destin. Elle avait traversé les épreuves, affronté ses ombres, et s'était libérée des chaînes invisibles qui la retenaient. Désormais, elle était la musique du monde, une mélodie fluide qui se déployait dans l'espace et le temps. Ses mouvements étaient légers, gracieux, comme ceux d'une danseuse qui n'a plus besoin de comprendre les pas, parce qu'elle incarne le mouvement lui-même. Chaque geste qu'elle effectuait créait des vagues d'énergie, des ondulations dans l'air, des vibrations qui semblaient transformer l'essence même des choses. Ses bras s'étendaient, chaque courbe sculptant l'atmosphère, chaque pirouette donnant forme à l'invisible. Nira était devenue l'équilibre entre l'invisible et le visible, entre le rêve et la réalité. Elle n'était plus une figure figée dans l'attente d'un destin tracé. Elle était le vent qui fait danser les feuilles, la lumière qui éclaire l'obscurité, le mouvement constant du monde. Elle était la liberté incarnée. La danse de Nira n'était pas seulement une danse de son corps, mais une danse de son âme. Ses pas, légers et fluides, effleurèrent les ombres du passé, sans jamais se laisser capturer. Chaque mouvement était une déclaration silencieuse, une réaffirmation de son pouvoir personnel. Ce n'était pas un pouvoir imposé, mais un pouvoir qui naissait de la compréhension, de l'acceptation de toutes les facettes de son être. Le monde autour d'elle commença à réagir à sa danse. Les éléments prenaient forme sous ses gestes, la lumière se pliait, les ombres dansaient en harmonie avec elle, l'air s'intensifiait en vagues de chaleur ou de fraîcheur, selon ses envies. Chaque geste qu'elle accomplissait tissait une nouvelle toile d'innombrables possibles, un enchevêtrement d'histoires et d'événements qui se déployaient en silence dans le grand vide. Elle n'était plus une simple spectatrice de la réalité. Elle en était le cœur battant. Ses mouvements n'étaient pas une réaction aux forces extérieures, mais une réponse à son propre souffle, à la mélodie intérieure qui guidait son âme. Elle avait compris que la réalité était un tissu mouvant, un enchevêtrement de fils invisibles tissés par la volonté et l'intention. Et elle était le tisseur. Son corps, une danse infinie, une onde de lumière et de ténèbres en perpétuelle oscillation, inspirait le monde autour d'elle. Elle était devenue ce qu'elle avait toujours cherché, un être libre, non pas en échappant au monde, mais en l'embrassant pleinement, dans toute sa complexité, dans toute sa beauté chaotique. Elle leva les bras, et dans ce geste simple, la lumière et l'ombre fusionnèrent, formant un ballet parfait, suspendu dans le temps. Les lignes fractales se resserrèrent autour d'elle, mais cette fois, elle ne l'enfermait pas. Elle l'entourait comme une auréole, une couronne de lumière vivante, réagissant à chaque pulsation de son cœur. Nira sourit, un sourire léger, presque imperceptible, mais tout suffisant pour que l'univers lui-même semble exulter. Elle n'était plus un rouage dans la grande mécanique de l'univers. Elle était la danseuse, le mouvement, la musique de l'existence. Elle inspirait le monde autour d'elle, l'invitait à la rejoindre dans ce ballet sans fin. Un ballet qui désormais appartenait à chacun de ceux qui croisaient son chemin. Et ainsi, à chaque pas qu'elle faisait, elle laissait derrière elle une trace indélébile. Non pas une empreinte de fer, mais une empreinte de lumière. Car elle savait, désormais, que le véritable pouvoir ne résidait pas dans la domination du monde,
mais dans l'harmonie avec lui. Elle n'était plus un simple fragment du monde, elle était devenue l'écho du cosmos, la danse du néant, qui se transformait en un univers infini de possibilités. Et tout autour d'elle, dans ce monde sans fin, la musique commença à jouer. Une mélodie douce, lumineuse, résonnant à travers l'espace et le temps. Mira dansait, et le monde avec elle.